Peraí, deixa eu... Eu esqueci de desmutar. Tá. Então, aqui. Eu peguei o que mesmo de coisa? O que que eu peguei agora? É, tá. Vou pegar 90 ainda. É o jeito, né? Esse é um aqui. Llamar a Hugo. I know everyone in this town. You want this to turn real nasty? Ease off of me. You're worse than my stepdad. Não dá pra roubar. Hey, watch it! You pushing me, bitch? Bikes, mamas, and big saddlebags. Yo, bikes are like mamas, born to ride. Ah! Bikes, mamas, and beer. You're my urinal. I'll slit your throat. Ah! I resent that, sir. Ai, ai. Param, pam, pam, param, pam, pam. Param. 17 de maio. What an airhead! No change, sorry. Oh no, Miras. This is how your kind gets kicks. Nossa, essa meia me dá, velho. Pera aí. É carona. Os sequestros. Certo, isso aqui não tinha acesso aos oceano aqui. Era. Não, caramba. The heart is the most mysterious organ of all. Ah, tá, esse aqui? Wave. Não, não. Tá aqui. Boa. Formation. You seen one of these before? Let's not escalate this shit. I deserve everything I've been given. Have you tried side effects? I don't wanna kill you, but I will. Ah, é? You wanna get shot, friend? You know you're dead, right? Up yours, asshole! Hey, don't run, punk! Don't run, punk. I'm on to you, asshole! Grab that creep! I didn't do anything! God damn you! Let's party, boy! We're gonna rumble! You know you're dead, right? Aqui. You're going to jail! Let's dance, you fairy! I got a hard-on for you! I'll beat you like a woman! Acertei sem ver. Ó, louco. Drunk motherfucker! Tomorrow. Ah. Revólver. Ué. Não é pra esse lado. Ué. Ah, aqui, ó. Excuse me. Gosh. Bikes, mamas, and beer. Física em GTA. Listo! Llamar a Hugo! Move that shit! Param, pam, param, pam, pam, param, pam, pam. Param. Param. Bikes, mamas, and big saddlebags. Uau. Não, mas é, deixa que eu mato esses caras. I'll fucking kill you! Has its benefits. You drive like a vagina! You having fun? You're such a typical guy. Get your sweaty ass away. Now, I'm having fun, my friend. Do you speak English? Let's go, let's go, let's go! Param, pam, param, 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 pam, param, pam. Param, pam. Pam, param, param, param. Pam, param, param, pam. Outro cara. Pam, param, pam, param, param. Ah, era aqui, eu acho, então, o que eu lembro de ter visto num teto aqui. Vou analisar ele aqui. Aqui, ó. Olha o balão. Olha o balão. Pam, param, pam, pam. Param. Param, pam, param, pam, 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 param, pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Uau. E aí, Eco, tudo bom? Boa noite, tá bem? É aqui mesmo, né? Tem aqui? I was only there. Não sei se era melhor que usar no celular, sinceramente. Só vai. Vai dar bom, pô. As boas? Tô caçando balão. Caçando balão. Só isso mesmo, tá ligado? Vou pegar uma sniper pra pegar, fazer uma coisa muito específica lá e pegar um carro, um quadriciclo de cor diferente por causa de uma conquista. Que coisa, né? Por quê? Faltam três só, daí eu já consigo a sniper. Tem que ser o Penúltimo item, né? É a última arma, né? Sniper pra pegar. Ô, coisa boa. I was falling in love. Pium, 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 pium. Então aqui, ó. Modelo de jogo, pelo menos os personagens. Não tem nada ainda. Só no planejamento, então. Lá em cima, quer ver? Não, é aqui mesmo, eu acho. É aqui, ó. É o Praticas. Mas vai dar bom. Ô, caramba, como que eu vou mirar com um soco, né? Mirar o soco. Aqui, ó. É aqui mesmo.